nasi kok sakha chana ta. Ek side ta nasi. Yang side dong sung tong. Sung pano. Sung. Ang kisa edit khaisir, please. Live, live, ya, edit. Already. Tini norok TSF wngwi tamoni bai press meet ringjakha, abono twi kisa sa. Chwng tini ma kuthuma norok bebakno saimano, norok bebakno aware. Thanai 13 tarikh o je chini hamya kaisa gotona wng thangkha, incident wng thangkha. Chini je khoroknwi chini borok je bujakmani tongo, ikhlai student. Obono tini chwng oro tini nong bwskango chwng details, full details tini suk jora tongmani kha, obo nong thani tubunani bagwi chwng oro phaijak. Ang sinimung rang thani tabuk puila, ani mung Satyajit Debbarma, ang TSF Town Committee ni secretary. Ani yagra o asukjak tongo TSF Town Committee ni president. Ani yak asukjak tongo TSF Town Committee ni assistant sports secretary. Tei ani yang bising asukjak tongo salka, bo hwnkhe college committee ni secretary. Ang tabuk ani sinimung rang thani teisa, ani kologo education secretary tongo, tei o jaga o organizing secretary, assistant organizing secretary tongo. Ang tabuk o jora no nong bwskango clearly khe teisa chini borok, chini kokborok sana bagwi ang chini president no koi. Chwng jotono saimano, 13 tarikni je gotona, amo chwng jotono saimano. Chwng news ni madhyome bo nuklaikha, social media, print media, tai digital media ni madhyome chwng nuklaikha, tamo tamo wnglaikha aphuru. Amono karwi bo tei kisa misa clear wngya khorok bo tongkhna hinwi ang uansugo. Amono twi ang teisa clear khainai tini. Chini takhuk khoroknwi, chini student khoroknwi, ICFAI ni Angel Reang bai Abhijit Debbarma. Khoroksa khe Kamalpur ni, tei khoroksa khe Mandai ni. Borok a jora phirogwi phaiphuru, borok thangwi tongphuru, bini dolno Angel Reang, bini dolno tilang ri thangphuru, aphuru borokni bwskango auto kaisa bathagwi rwkha, no hotat khe brake romwi, hingke borok bo hotat khe romwi ma rwkha. Hingke hotat khe brake romwi ma rwmani no bini gari off wngwi thangkha. Hingke a jora no emergency, tamo nai VIP horn kaisa phaio. A VIP horn phaiphuru no traffic rok hoichoi wnglaikha. Hingke bo teisa nervous wngjakha chwrai. Hingke mane bo nervous wngjakha, tamo wngkha hinwi, bini fault de wngkha hinwi. Haini bagwi bo traffic no nugwi loge loge no bo side khaiwi traffic bai kok sana nangkha, tamo wngsa se wngkha hinwi. Hingke a traffic bai kok sanani thang thani o no just bo tamo wngkha hinwi sinani thangmani jora o no bono bo mungsa swngsrai ya kho. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengra kha. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengmani yagulo khe bono tamsa chini tei khoroksa officer tongo, bono call khaikha, bono call khaiwi, bono call khaimani yagulo khe bono borok borokni je office o tilang thangnani naikha. Hingke borok aphuru bono swngkha, chini tamo chaya tong, mani borok mungsa saya, just sao chini chakri baso rwnani nangnai hinwi. Chakri baso rwna nangnai hinwi, hakhe sawi borokno tilang thangkha. Borokno tilang thangwi aro office o borokni je traffic bhavan, Likchomoni ganani je tongmani borokni headquarter aro tilangwi borokno torture khainani chengkha. Swkango borokno bench ni tolao bokhorok sujonwi norok oro se ma tongnai hinwi danani chengkha. Omo hai khe dama dama khe borokno o Angel no kwbang bukha, bono nugwi bini dol Abhijit bono kasutani bobo kwbang bobo derakha. Hingke khoroknwi khoroknwi derakha, last pore o borok NCC thana o borok yapharwi rwkha. NCC hingke aro ani question tongnai, borokni chakri baso rwnani bagwi borokno bunani amo da de nang? Amo nangkha hingke amo chini bwskango sadi, nangkha hingke traffic ni ba jekono high level o je tongnai rok, authority je tongnai rok amo sadi, je borokno bunani nango basonani bagwi, chakri baso rwnani nangkhe chwng amo chwngno clear sadi. Tei kaisa hingke aro twlangmani pore o borokno haino achukri tongkha. Borokni guardian bai borok kwrwngnani time manliya. Borokni mobile rok segwi nao. Borokni mobile rok segwi nao, borokni je amo tongmani, je borok SMS khaimani rokno porjonto borok segwi nabai joto. Last pore khe chini oro sok paikha, hingke chwng thangwi malaikha borok bai. Borok belai no khairok susu khe tongo. Borok wana laijak, tam khainai saya, tam khainai wngya, emonki borok satwi satwi borokni gotona satwi satwi porjonto borokni mwtwi kwlaikha. Borok kapkha aro. Amo sanani moton ya chini, chwng sakhe abo tabuk phano chwng bwkha kwlwio. Amo twi student rok no amo twi khaijakmani chwng uansukha. Tarpore chwng amo chwng khnamani pore chwng joto chwng khobor rwlaikha, chwng phailaikha. Hingke phailaiwi aro joto chwng a horono chwng bini against o chwng FIR khlaikha. Kishore Banik ni against o chwng FIR khailaikha. Aphuru medical test rok bo chwng nalaikha. Hingke hor bo thuklaikha, aphuru 12ta jora chwng kalaikha. Hingke bini against o chwng FIR khai paiwi chwng no phaikha, hingke horo next dino khe chwng saimankha je Angel ni bumungwi bo kaisa tatal kok silsagwi bini bumungbo case kaisa rijak. A case ni, case bini against o kaisa case rijak, a por case chwng saimankha hwnkhe loge loge no chwngbo thangphikha tei waisa. Tei waisa thangwi aro chwng a false case ni against o tei waisa chwng case khlaiphikha. Case khaiwi chwng phaikha, hwnkhe aro naiphikha chwng chini case je chwng khlaimani abo register de wngkha chwng naikha. Phiyaba a case chini case register wngya. Aphuru bo chwng belai kheno chwng chini OC sir bai chwng nasing laikha, kok bang lai, mane salaikha chini case tangwi register wngya hwnwi. Last pore khe OC sir chwngno mungsa sayai no aroni kharwi thango. Mungsa phano saya bo chwngno nasing de bo saya, mungsa bo saya, aroni kharwi thango. Chwng khe bono bar bar phone khaiwi nasing sukha bono, call khai sukha, call bo romya. Last pore khe chwng sai mankha, omo o mungsa swk tongna oro karon. Mungsa swk huijak kok tongna je chwng bai kok saya. Amo chwng ulo chwng tei waisa na phaiphinai hinwi chwng tei waisa chwng phaiphikha. Khe tini bo chwng hai teisa thangphikha aro. OC bai chwng malaikha. Swngphikha bono, chini case register de wngkha. Chwngno mungsa phano samaiya. Chini case register ni chwngno phunuk di hwnmani chwngno mungsa register khaimani phunukya. Othocho chini student rokni birudde je case wngmani, amo khe borok action nanani chengwi tongkha. IPC rok hor, aro hor ordek jora tongwi chwng case file khaimani, amo khe tabuk phano register wngya. Hwnkhe chwng OC bai kok salaikha, OC no chwng bar bar swngkha tangwi case register wngya, bo chwngno mungsa phano samaiya. Hwnkhe chwng OC no case chwng saka, chwng amo twi khe chwng nai tongwi wngla, jodi se norok chini case no register naiya hwnkhe chwng kwtal kotor choba ongkhornai. Hoito chwng lama ongkhornai, hoito norokni camp o chwng thangwi gherao khaijak bai. Chwng jephano jepho chwng baddo tangnai lama ongkhornani. Chwng baddo tangnai je chwng forcefully norokni bwskango norokno force khainani. Amo chwng bono clear chwng sai kabukha. Chwng amo simi nai tongya chwng, chini simi bo chwng court o case rwnani, amo karwi bo chwng court o case rwgwi a OC ni birudde bo chwng kok sanai hinwi chwng uansukha. Amo chwng decision nakha amo. Chwng sudu amo traffic ni simi chwng tabuk chwng amo tamani case khainai ba bini simi action nanai amo chwng wngla. Tabuk khe chwng OC. Tai amoni bisingo bo kwbangma huijak jodi officer rok tongkha hwnkhe amoni birudde bo chwng nanai. Action nanai chwng chengkha chini town committee ni simi tai chini je chwngno support khainai rokni simi chwng amo chwng tabuk simi chwng tiyar wngkha hinwi chwng sanani muchung jotono. Medical report o tabuk jora bwswk jora tei kubui phaikha bujokma? Medical report o naidi aswk to baijak, aswk phatejak ma hai to mungsa bo chwng manya. Ba kisisa ma haio samani, ba amo kisisa bones amo jephang ta bai to baiya, ba kisisa effect mankha ta oro samani, o belai khe amo, tamani amo no damage wngmani oro manjak kha ta. Ta condition bahai je bujang. Kisa aswk, mane, aswk hamya, ekdom kwlai sokjak bo wngya, phiya ba motamuti kaham no tongo, hai phano ageni haile kaham wngliya. Ekdom jephuru phano mokjak wng tongo, bwsak bo belai normal khe bini ekdom hamya khe kisa chole kha ta. Tabuk to nokni case no register khaiya kho, phiya ba borok jodi register khaiya khe nokni bwskango choba bahai wngnai? Amo chwng bono chwng oro simi ya, OC ni bwskango chwng bono sai kabukha. Nwng khaiya hwnkhe amo case register norok file phunuk maya hwnkhe chwng oro lama phano ongkhornai, wngya khe ba chwng emane court o to chwng case khainai no khainai. Amono sara bo chwng amo kuno action wngya khe thana chwng gherao phano khainai, lama phano ongkhornai, tamo choba chini bisingtwi tamo choba chwng kotor khaiman, a choba kotor chwng romnai no romnai chwng, chwng sring sring tongla. Ani swngmung tongnai je khwnakha tabuk Angel Reang ni against o false case khlaimo, tamo false case khlaikha abo sai de man? Bini, ang sakha ta singbo IPC 332 tai 353 kaisa hwnkhe duty khai tongphuru chini traffic je police no bono bini duty no disturb khaimani kaisa, tei kaisa hwnkhe bono yak tisana naimani hwnwi kaisa fake case khaikha. Amo chwng Angel bai clear khe salaikha, norok mungsa swk de hwnkha, bukhukni kok hamya phano de per khani swngkha. Borok amo twi kwrwi, just borok sinani naio, chini fault tamo, amo simi borok swngkha. Amole chwng ang bo, chwng bar bar swngkha, ang simi ya chini je tongnai jotono swngkha, norok mungsa swk de khaikha hwnwi. Borok amono sao, ang just sinani thangkha, chini fault tamo hwnwi bono swngnani thangkha. Tai amoni saile bo mungsa abo chwngno saya. Tai amoni saile ba mungsa khaijak kwrwi hwnwi bo nijer bo sao. Khe amo fault, chini mote amo false case, fake case chwngno khlaio. Amo sara bo samani, borok samani, borok bar bar a thana o, borokni a office o case swnam hwno. Hai khe swnam khe de chanai, hai khe swnam khe chanai, hai khe swnam khe chwng khe chanai, hai khe ma si swnamnai hwnwi borok bar bar swnam laio hwno. Amo borokni bwskango no. Tamo norokni ki demands tamo? Tamo nai norok? Chini ki demands tongnai je student rokni birudde je fake case khaimani, amo dakti dakti amo withdraw khlaijak thung. Hwnkhe tei kaisa khe tongnai je Kishore Banik, bini birude mamla najak thung, taratari action najak thung, bono immediately tamo hwnwi amono suspend khlai thung, suspend khaiwi bini investigation khaibaimani pore bono terminate khainani wng thung. Tei kaisa chini, tabuk chini, tei kaisa chwng chini demand o chwng tongnai je OC, je OC simin ya, bini sakao bo jodi kunu officer rok tongkha hwnkhe je action naya wngwi tongmani, kunu officer rok tongkha hwnkhe bini biruddhe bo dakti dakti action nanai wng thung. Tai amono chwng clearly sanai, oro simi no sanai, chwng amono CM, chini CM sir amono dakti dakti a je situation je abo choli tongmani, amono bo dakti dakti nainani wng thung, tei clear chwngno amono clear solution rwnani wng thung, justice rwnani wng thung chwng sanai. Tei kaisa last question, je Assam ni patimung wngkha 13 no, norok CCTV footage rok phunuknani bagwi omo hai rok le request da khaikha? Chwng tini OC sir bai malaikha, chwng swngkha bono, chini case bomtwi jora tei agok hwn sakha, bo sao, tamoni amo Circuit House ni simin je traffic bobon jora tongmani ba o North Gate jora tongmani je CCTV footage tongmani amo borokni yago nakha hwno, phiya ba chwngno amo borok phunuk maya hinwi sakha. Kwbangma borok kok silcha o rajyo o mane ain shrinkhola kwrwi kha. Norokni mote le bahai ma tong, haste o ain shrinkhola to tong, kerong raida. Chwng amoni kok aswk chwng aswk sanani thangya. Je raida rok bai tongnai, je kerong kwrwng, borokno sai mannai. Chwng joto nugwi tongnai, borokno sai mannai, kerongni raida rok borok bamotwi wngwi tong, tabuk borokno sai mannai, chwng amoni aswk chwng sanani thangla. Bo to bini barja swbaino mane bini mane kerongni phataro thangwi nang hai samung khlaikha. Jodi action najak ya, amo no bo action najak ya, chwng uansuknai, kerongni phaikha ba raidani amo chini rule regulation ni baire no thangwi tongmani chwng uansuknai, amo action najak ya. Chwng teibo nukha 13 tarikh no horo norok bai traffic ni okra DSP phai norok bai malaikha, amo norok bai tamo kok salaikha personal? Amo kaisa sajai tongkho, aphuru chwng salaimani pore, chwng aro borok kwchamani 2ta ni simin, ang thangwi sogwimani 4ta, bo phaiwi sokphaimani 7ta rok wngkhana, taisa hor bo wngkha 8ta rok phano wngkhana, abo exact time to chwng naijakya. Phiya bo phaiwi sapaikha, norok case ta khaidi, chwngbo case khlai glak. Compromise khainai hinwi sakha ta. Hwnkhe chwng chini question hwnkhe chwng tai compromise khainai. Borok de bujak na chwng de bujak? Borok compromise khainani kok sao. Chwng jodi chini bo yak tisajak, chini bo bujak hwnkhe chwng compromise ni kok phano salai khamung do. Phiya ba chini khe mungsa se khaijak ya. Chini khe chini borok khe derai se paikha, bujak se paikha, ro, bini physically harm se wngwi paikha. Tarpore se borok chwng bai tamo sa compromise khainani. Omo twi jora chwng bai khe compromise khainai. Paithak norok mane bwswk norok naisingwi tongnai, mane aswk din bisingo borok action nai hwnkhe chwng amo hamya choba bo ongkhornai, bo bahai rok uansuk tong. Chwng particular chwng omo khe tini action najak ya mane chwng tini ni simi chini action nani chwng chengkha. Chwng omo, chwng lama ongkharnani tini khwna jephru phano chwng ongkharwi mano, tini ni simi no ready wngkha chwng ongkharnani. Nini sini chwng, Chini secretary kisa sanai. Taising je question samani, question swngmani, chwng phurun simi chwng andolon khainai ba ongkhornai ba haini kok na bwle na. Chwng sombar jora, Monday jora chwng time rikha. Oboni bising jodi chini chwng je demand khaimani chini je free and fair je maya hwnkhe, oboni je free and fair je chini je justice maya hwnkhe chwng abo bound wngnai. Chwng oboni pore kotor andolon chwng thangna bagwi chwng bound wngnai, chwng student organization chwng omo bai chwng ready tong bebakno. Tabuk o jaga tei kaisa kok phaio, chwng nugwi tongo tabuk kwtal kwtal khe chwng thangma nugo, puila simi chwng TSF tongkha o jaga o. Puila simi chwng TSF tasingo bo bo saka, president bo saka. Chwng puila simi no chaitan simi o je dini incident wngkha, logi logi no chini TSF thang soikha, chini president thang soikha. O chaitan simi chwng TSF tongwi hor pung hor 12ta jora chini TSF ni kubun je central ni je leader rok tongmani jora o. Oboni pore phan se kwbangma tabuk kwtal khai, kwtal je student organization tongmani ba alka je political party tongmani, borok phainai borok sao je chwng obono condemn khaio, chwng hai hwnwi chwng buji tongo obo government against phaio kok kisa. Chwng oro clear khaina muchungo as a chwng student organization, chwng je as a student organization TSF, chwng obo sana muchungo, chwng oro chwng directly CM no to chwng samani kok ya bo, CM ni against chwng kok samani ya, chwng CM no appeal khaio. Chwng CM no appeal khaijak, chini o je case choli tong, tabuk je case choli tongmani, chini upore, chini borokni upore je o je Angel Reang ni upore je kaisa false case rimani, obono withdraw khaithung. Tei chwngno free and fair je justice manani tongmani chwngno obo rithung, chwng bono obo koimung naharwi. Phiya kintu chwng abono se condemn khaio je borok rok tabuk je abo je atwi khe condemn khai tongnai rokno chwng bono se ulta teisa condemn janogo. Chini omo hai intention kwrwi, chwng keboni against ya. Ang nakar sano, borok phaisingtwi borok ta saimano, abo kunu kok ya, borok phaisingtwi borok saimano, bong kaisa freedom tongo sanani, phiya chwng obtwi bai kunu aswk involve kwrwi, chini chwng samung khai tongo chini independently. Puila ni simi paithak jora chwng tongnai, jesuk man chwng chaitoknai. Chwng tini nungkha khaduma rally kaisa khaikha TTAADC, TTAADC Khumulwngo. Phiyaba abono twi norok Agartala bo de abo hai khe rally khainai bwskango? Chwng obono saka, jodi chwng to time rikha, chwng OC no oro ni je PS no, MCC PS no chwng saklai saka chwng. Jodi chini chwngno jodi o je FIR je register wngmani chini je borok to sawi register wngkha hinwi ne, obo chwngno show khai khe chwng bound ma wngnai.